اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делера салам, маршалла, къинхетам хуьлда бусулба нахана массарна. Эфирехь ю «Иманан шовкъ» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, ворхӀ передача дӀахьош тахана шун хаттарш дохьуш даьхкина хьошалгӀа ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам, маршалла хуьлда. Делера салам, маршалла шуна а хуьлда, бусулба нахана массарна а хуьлда, шу марша догӀийла. Маршалла хуьлда. ДӀайолайо-кх передача. Мегар ду хьуна. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, вай хаттарш дӀадоладалале, вайна ма-хаъара, хӀинца деношкахь Нохчийчохь бусулба конференци, форум дӀаяхара, массо а пачхьалкхашкара буй тийшара Ӏелам нах болуш, тӀаккха оцу форумехь цара дийцар диллина долу а тема эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, дийцар диллинарг а суфизмех лаьцна. И суфизм адаманна а маьршо йолуш некъ хилари, тӀаккха пачхьалкхана а шайна тӀетовжари, шайн низам дӀакхехьарехь кхиамаш бан агӀо хилари билгалдеш. И тема харжар бахьана хӀун дара те, иштта муътамарех лаьцна, форумех лаьцна хьахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъду, хӀокху деношкахь хилла йолуш йолу конференци аьлла цӀе йолуш, Ӏелам нах йина кхеташо яра иза, юкъадиллина долуш долу тӀаккха дийцаре дан лерина дерг, цуьнан Ӏалашо а суфизм бохуш болу бусулба динехь болу некъ бара иза хьахаре, хьахо юкъабиллинарг. И хӀун ду, вайн къомана хӀинца хаар цуьнгахь само кӀезиг йолу дела, аса сайн къамелехь, эццу конференцехь дина хилла долчу сайн докладехь кӀеззиг довзийта гӀоьртира со вайн къомана и хӀун ду. Юха а карладоккхуш боху аса иза. Иза ша дин дац иза. Ша динах га дац иза. Оцу вайн дина, бусулба дина, вайн шариӀат тӀехь бух болуш, оцу бух тӀехь и бух лелабар, ламаз делахь а, марха делахь а, массо а хӀума лерина долуш, Далла Ӏибадат дарехь, стаг Делах кхерарехь сов вуьйлуш, шен и къобал ца хиларна, кхоьруш волуш, Далла хьеставаларехь сов вуьйлуш. Ша мел боккху ког, ша мел олу дош Далла гой хууш, ткъа и Далла-м гой, гора иза. Ткъа шена и Дела гуш хилча мел чӀогӀа хир вара-кх ша ларваларехь аьлла, оцу ойланца шена и Дела гуш волуш санна, оцу ша деш долуш долчу Ӏибадатехь леррина лелар. И ду цуьнан некъ, вайн къомо леррина Ӏибадатца, ламазца, мархица, шен дегӀ Ӏалашдарца, наха юкъахь йолчу меттигца цхьа тӀех леррина лелаш волчу стагана суьпа стаг олуш ма дара вай. Мичара дара те аьлча, оцу некъ тӀера схьадара иза. Суфий бохучу некъ тӀера схьадара иза. Леррина лелаш волу стаг боху маьӀна долуш лелийна вай иза. Иштта и дийцаре дара иза юкъа диллина адам цуьнах болу пайда адамана кхетийта, адама, цуьнгахь адамашка, цуьнгахь само яйта. Деккъа вайн пачхьалкх чохь хилла ца Ӏаш, дуьнен чохь тахана массо а бусулба пачхьалкхашлахь оцу тӀехь само ярехь совбала боьлла Ӏелам нах, Ӏибадат охӀланаш. И хӀун ду те аьлла, вай хьовсича, и тахана уггаре ша бусулба дин дуьйцучу меттехь, довзуьйтучу меттехь, тӀекхуьучу тӀаьхьенна и Ӏамочу меттехь, коьрта да а хилла, хӀотта дезаш хилар сецна Ӏеламнехан. Муха сецна? Бусулба динан мостагӀаша, иблиса дагатийсарца, шайн дуьненан Ӏалашонца бусулба дин таӀадар, бусулба нах бекъар, уьш къестабар, церан гӀора ницкъ эшабар Ӏалашо йолуш долчу международный империализма, дуьненан юкъара керстанехан хиллачу бартаца бусулба дин совдолуш лаьтта, массо а меттехь уьш дебаш лаьтта, уьш кхуьуш лаьтта, нуьцкъа дай хилла дӀахӀуьттуш лаьтта. Уьш бекъарца бен, уьш вовшийн мостагӀий барца бен, уьш эшалур бац, уьш боькъуш долуш долу зулам лаха деза аьллех, вайна юккъе тесна радикальный теченеш ю. ТӀаккха салафиташ ду шаьш олуш цхьаберш бовла, ваххабисташ хилла важберш бовла, хьабашиташ хилла важберш бовла, масане, масане некъаш бу оцу тӀехь, бусулба дина вежарий вовшех боькъуш, Дала бохучу нисса дуьхьал долуш, «Ва ла тафарракъу», бохуш Ӏаш Дела ву, шу ма къесталаш, шу ма декъалолаш, цхьаъ хилий Ӏелаш. «ФаӀтасиму бихьаблиллахӀи жамиӀа», бохуш Ӏаш ма ву и Дела. Шу цхьаъ хилий Ӏелаш оцу Делан дин тӀехь нислой, бохуш волуш волу Дала бохучу нисса дуьхьал некъ бойтуш, и адамаш декъарца, оьрсийн дара-кх олуш цхьа хӀума, разделяй и властвуй олуш хилла оцу царский державе, даиманна схьа церан политика, къаьмнаш декъалаш, тӀаккха царна тӀехь куьйгалла лело атта хир ду шуна боху Ӏалашонца. И санна бусулба уммат декъар, уьш къестадар, церан вовшашца мостагӀалла хилийтар, Ӏалашо йолуш лелош долуш долчу оцу зуламан, оцу питанан дуьхьал тахана и суфизм бохуш долчу хӀуманца, оцу теченица болуш болу Ӏеламнах а, оцу тӀехь къахьоьгуш болуш болу, Далла лолла дарехь совбуьйлуш болу, тӀаккха Ӏабидинаш а, Далла Ӏибадат деш берш. Уьш оцу некъаца чӀагӀдала деза вай. Оцуьнца бен яц вайна тахана оцу вайна зуламца, мостагӀаллица дуьхьал, оцу керста къомо гӀаттийна долуш долчу оцу питанан дуьхьал хӀара бен некъ бац боху тӀехь само йина тахана. И само ярехь, вайн къам хьалхе дуьйна схьа, вайна юккъехь Дела шен къинхетамца и эвлияаш баьхкина хиларца, оцеран некъ и суфийский течение хиларца, цара мурдаш кхиабарца, оцу муридаш уьш устазаш лоцуш, цара бохучу некъ тӀехь, Дала бохучу некъехь, Делан динехь, пайхамар шариӀатехь нислуш вайл хьалхарнаш дӀаихна хиларна, вай Делан къинхетамца оццул ша луьрачу Ӏедал кӀел, массо а маьждиг вайна юкъара дӀадаьккхичи а, ерриг хьуьжарш вайна юкъара дӀаяьхчи а, Ӏеламнах Сибрех а охуьйтуш, хӀаллакбеш, вай дерриг махках дахале хьалха дуьйна схьа, даиманна вайна тӀехь лаьтташ болчу оцу Ӏаткъамах кӀелхьардовладелла вай, оцу эвлияийн беркатца, цара вайна юкъе деана долуш долчу оцу тӀерикъата некъашца. И тӀерикъата некъ бу и суфизм. Дац иза шариӀат талхош. Дац иза шариӀатах къаьстина. Эццехь цхьа масал далон лаьа суна, со хӀинца дийцаре ваьллачуьра. ТӀаккха ШахӀаб бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, тӀаккха вайн Северный Кавказехь. Цуьнан жайни тӀехь ду яздина: «Со шариӀат чохь ву, суна тӀерикъат хьашт дац», бохуш волуш волу стаг, «Со тӀерикъата чохь ву, суна шариӀат хьашт дац», бохуш волу стаг. И шиъ муха ву хьуна аьлчахь, кица дина цо. ТӀема долуш долу олхазар шина тӀемаца долий иза, боху цо. Дола дела. Муьлхха ахь цхьа тӀам пха тоьхна цуьнан бойча, тӀема далалур дарий иза бах, далалур дацара. Нийсса юьхьар догӀур дара и боху, лаьттах кхетта хӀаллакьхир дара иза. И санна, со шариӀата чохь ву, суна тӀерикъат ца оьшу бохуш воьдург а, со тӀерикъата чохь ву, суна шариӀат ца оьшу бохуш воьдург а, цхьа тӀам лестош тӀема дала гӀертачу олхазарх тера ву шуна. И шиъ а вовшийн гӀо деш ду шуна. Оцу тӀерикъатаца инкар ца хуьлуш, оцу тӀерикъат чохь некъ белаш, бохуш, шен Ӏилманца оцу ШахӀаба вайна яздина. Иштта оцуьнца тахана беш болчу декъехь само а еш, хьажал, ахь хьайн дашехь элира, дуьнен чуьра массо а меттера баьхкина Ӏеламнах бара аьлла, бара дера, ХӀиндой махкара бара, тӀаккха Малайзера бара, тӀаккха Египтера бара, Кувейтера бара, тӀаккха Саудовский Аравера бара, Йеменера бара. Иштта массо а меттера баьхкина болуш болу, вайн Россин пачхьалкх чуьра хилла ца Ӏаш, арахьара, дальний, ближний зарубежье олу вай цхьацца хӀуманна кхето гӀерташ, гергарий, генарий, вайн дозанна арахьара дукха Ӏеламнах баьхкинера, оцеран беркатца оха и дийцаре а дира, веза хила волчу Дала и беркат вайн къомехь совдаккхийла, тахана вайгахь долуш долчу хьолаца вайх хьегна дӀа а бахара, и баьхкина болуш болу суфин Ӏеламнах. Цара шаьш шоьгара дуккха а масал эцаре, хьашт долуш карий шайна, аша дин Ӏалашдина, цундела шу динехь кхиамаш бу, и шу дерриге а шун тӀерикъатийн беркат ду аьлла, иштта тхуна дуьхьал схьа хастаме и дешнаш олуш хилира уьш, ша-ша леррина ала а гӀерташ. Дала оцу тӀехь совдахийла вай. Важа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца хьайн суфизмах лаьцна дуьйцучу ахь билгалдина иза, тӀаккха суфизм бохуш дерг а дин чуьра, шариӀат чуьра ара хӀума дац, керла хӀума дац, иза динца долуш долу хӀума хилар иза, тӀаккха шариӀатехь ийман долуш стаг дӀаваха а, и цуьнан Ӏамош некъ бу иза билгалдина къа коьчалла ю аьлла. Масалан, хӀинца хьалхалера Ӏеламнахе ладоьгӀна дуьйладелча, шира жайнаш хьаьжча, баккхий имамаш, оцу суфизм хьокъехь аьлла долу дешнаш жайнашкахь яздина ша, инзара хаза а, дика хӀумаш яздина билгалдина ду цара, оцу суфизмах лаьцна хастаме и некъ хилар. ТӀаккха хӀинцалерчара а и суфизм аьллинехь, иштта цхьа хӀуманах ларлуш санна, и цхьа вон хӀума долуш санна, иштта и башхалла ойла хӀунда нисъеллера те хьалхалера баккхий Ӏеламнех хӀинцалерчеран? Вай шена шен хьекъал тӀе ца кхуьуш долуш долу хӀума шена цхьанхьа гучудаьккхича, оцу ша массо а хӀуманна тӀекхиъна ваьлла моттуьйтуш, вайн догӀмашца шайтӀан кара урх яхарца хуьлуш цхьа ойланаш ю, куралла. Цхьа зимма шена хӀума Ӏилманах девзича, ша Ӏилман лакхене кхечча ваьлла моттуьйтуш, оцу иблисо вайна гура боьгӀна. ХӀоранна а боьгӀна, уггар хьалха суна а боьгӀна. Эццехь оцу иблисо шена боьгӀначу гурах, оцу гурах бага ца воьдуш, дӀавала карахдаьлларна доккхуниг ийман деза. Кхетам беза, хьекъал деза. Иштта долуш долчу оцу хӀуманца, хьовсал шу, тахана цхьа брошюраш ешна, цхьа кӀеззиг Ӏилманах кхета а гӀиртина болуш болу нах, хӀара бен дац бохуш, уьш хабар дийца боьлчахь, цецбовла къахьегна болу Ӏеламнах. Цецбовлу уьш, ма сиха ду-кх, ма дац-кх цунна моьттург. Цхьа зимма дехьо а ваьлча, шена алсам ган доьлча, ша алсам къахьега доьлча, ша-ша дешначух кхета шен хьекъалца оцу бухе ваха хаа воьлча, ма самавер ву-кх иза, ма къа ду-кх цуьнан, Дала нисвойла и олий, до ас цунна доӀа. ХӀунда аьлча хьо вай хьовсучохь, оцу жайнашкахь баккхий имамаш, имам Ахьмад санна, имам ГӀазали санна, имам Раббани санна, ТӀаккха болуш болу и баккхий Ӏеламнах, Ӏилман дай, дуьнен чохь гӀарабевлла болуш болу, тӀаккха Хаваж Бауддин Накъшбанди, тӀаккха Мухьаммад ал-ЯрагӀи, тӀаккха вай махкарнаш бу ас цӀераш йохуш, хьовсал оцу балхе, Сувайб молла, вай махкахь гӀараваьлла шен заман чохь, тӀаккха ерриге Северный Кавказехь болчу Ӏеламнахана шайн коьрта хеташ дӀахӀоьттина ву Сувайб молла. Иштта царал тӀаьхьа баьхкина болуш болу, хӀинца вайн цергахь хилла болуш болу Ӏеламнах, Варандар Салам молла, тӀаккха Майртуьпара Цоцу-Эвлахь имам лаьттина волу Айдамар-Хьаьжа, тӀаккха Хоса-Юьртара Ӏабдул-Къадир, иштта оцу метте царал тӀаьхьа хӀинца вайн цергахь хилла болуш болу Изнавр-гӀар, Мухьаммад Бешрар, Махьмудар, Сайд Ахьмадар, и санна болуш болу и Ӏеламнах тахана тхуна ганза дерг, тхуна гинарг те, ганза хилла те уьш? Ле тхоьл совбевлла хилла те уьш аьлла, цхьа зимма ойла е, хьекъал, кхетам беза оцу Ӏилманехь. И ма ца хилла стаг орца тосур волуш ду Ӏилма. Оцара шайн Ӏилманехь къахьийгара шаьш. Шайн Ӏилманехь шаьш къахьегча, шаьш кхачаме хилла моьттуш Ӏийра шаьш. Амма бакъду, оцу Ӏилманца марзо, оцу Ӏилманца кхиар дацара шайн. ТӀарикъатан жайнашка шаьш хьежа доьлча, хӀинца ас цӀераш яьхна болуш болчу Ӏеламнаха гулдина долуш долчу жайнашка шаьш хьежа доьлча, кхиарехь шаьш нийсса ах совдовлуш карийра шайна. Шаьш Ӏамийна долуш долу Ӏилма дерриг а дӀа а теттина, тӀарикъат жайнаш чохь къахьийгара шаьш. И шаьш хьалха Ӏамийна долуш долу Ӏилмангахь шаьш кхетанза долчу тӀехь кхийтира шаьш, шайн само хиланза йолчу тӀехь само хилира шайн, Дела хьехаварехь, Дела вовза гӀортарехь совдевлира шаьш. Бохуш, вайна цара бийцина, охьабиллина болуш болу некъ бу иза. Оцара шаьш Дела вовзаре кхаьчна болуш болу некъаш шайна тӀаьхьабаьзначу муридашка, хӀара некъ аша лелийча, Дела вовзарехь кхуьур ду шу, совдевр ду шу Ӏамал-Ӏибадатехь бохуш, иштта и некъ дӀа а хьехна. Суна хӀара вай хьахийначуьра ала луур ду вайн керла болуш болчу, кегий тӀекхиъна болуш болчу Ӏеламнахе. Дера жайна деша боьлча, суна чуьра шера Ӏарбий мотт ма хаьа царна. Ӏилманаш ма ду цаьргахь. Дала шайн Ӏилманехь кхин совбахийла уьш. Дала ийманехь совбахийла уьш. Цаьрга цхьа хӀума ала лаьа суна. Муьлханиг ду хьуна суна ала лууш дерг аьлчахь, и шена гина долуш долу хӀума, шенна гинарг хьанех лелош дац, минех лелош дац яра, дӀачо лелош дац, Къуръанна лелор дара цара, суна санна хӀара шена хаахьара, аьлла хоьтуьйтуш ду хӀара Ӏилма. Эццехь оьшу и самалла, эццехь оьшу кхетам, хӀан-хӀа, суна-м гина хӀара, Делан нетор дац хьуна. Оцу тахана тӀекхуьуш болуш болчу цхьана а Ӏелам стагана а, цаьрца цхьаьна суна а ган керланиг ма дац оцу Ӏилманехь, оцу хьалха дӀабахана болуш болчу Ӏелам наха тӀехь эр даьккхина, цара мутт даьккхина. Цара кега а дина, саца а дина, хӀара долуш ду, хӀара доцуш ду бохуш, цара тӀехь къахьегар бен цхьаьллиг цхьаъ тхуна ган дисина дац. Эццехь Ӏехабаларх ларлахьара, эццехь Ӏехабаларх ларлахьара, тӀаккха ирс оьцур дара цара, оцу шайн бухе хьовсур бара уьш. ХӀара Ӏилма цӀена а долуш, лардеш, Ӏилма а, дин а вайна Ӏалаш а деш, дӀабахана болуш болу оцу Ӏелам наха, рахьимахумуллахӀ таӀала, Дала къинхетам бойла царах, оцара бина болуш болчу некъа тӀехь кхуьур дара вай тахана. ТӀаккха со хьеха гӀерташ волу дуккха а хан ю, хӀо 25-26 шо ду со виллина, дарц хьеха гӀерташ воллуш, сайна хуург дӀахьеха гӀерташ къахьоьгуш ву со. Чекхвели, дешна вели бохург, вайн юкъахь долуш долчу хьесапца айса хьоьхуш дерг чекхдаьлла, айса дӀавохуьйтуш волуш болчу массо а муьтӀаӀеламашка аьлла ас цаьрга, сайн цхьа программа чекхъяьлча, институтский программа тхайн. ХӀан-хӀа, бераш, ас сайна хуург дийцина шуна. Дала шун хьекъале терра схьаэцийтинарг схьа а эцна аша. Варийлаш, шайна гинарг бен кхин дан а дац моьттуш. Хадош жоьпаш масеца делаш. Кхечо кхин некъ беш шайна карийча, кхечо цхьамма дош аьлла карийча, и дац ала масех лолаш, цкъа хьалха и хӀума хьахийна долуш долу массо а бахьсех. Деша а деший, хьовса а хьовсий бен, инкарло ма елаш, инкарло еш хилар хьекъал эшар хир ду шуна, вайна гина дац шуна, вайна девзина а дац шуна, нахана ца гинарг, нахана ца девзинарг. Даха къа а хьоьгуш, хӀан, хӀара оцул бегӀийла ду бохуш схьа а оьцуш лелла. Хьажал, доццу масал далор ду ас, вайн имам ШафиӀичо шина кепара ма делла цо жоьпаш. Къадим аьлла цхьа жоьпаш ду цуьнан. Джадид аьлла цхьа жоьпаш ду цуьнан. Кхиарехь и Ӏилманехь соввийларе терра, кхиарехь ша тӀекхиъ долуш долчу хӀуманашкахь ша соввийларе терра, хьалха ша къадим аьлла делла долуш долу жоьпаш, цхьацца меттигашкахь джадид бохуш, керла аьлла ша далийначу меттехь, и важа сацийна цо. Нагахь санна ша и керла дала шен ойла сеццарг ша юкъадуьллуш делахь, важа тоьлуш, хьалха ша дина шена карийна хилча, оцунна аккха хьалха къулта а тоьхна. Эхарехь, валлаху таӀала аӀламу, и хӀоттина, эр ду шуна ша иза, тӀаккха и схьаэцалаш аьлла цо вайга. Хьажал оцу ша бина болуш болчу, оцу Ӏилман некъахь шина кепара жоьпаш ма деана цуьнгара. И санна, массо а Ӏелам стаг кхиуш воьдучу хенахь, цхьана заман чохь цунна цхьаъ моттаделча а, кхин кхиарехь и совваьлча, дохьа дерг карадо цунна. ВаллахӀи, бакъ ма ду, дукхаза айса сайга вуха а хьаьжна, маржа жима къонах яӀ олуш меттиг ма йиъна сан, со жима а волуш, со наха юкъа гӀертачу хенахь, ма собаре хилла-кх и нах. Сайна гург бен дац моьттуш, соьга дагӀехь хӀума ала делча, соьца дов ца деш. Со чеха а ца веш оцу Ӏеламнаха. Со кхио гӀиртина-кх уьш. Дехьо а ваьлча, ша самавер ву хӀара бохуш, витина хилла-кх со цара. Хьаяхь, органнара хиллера царна-м хууш, суна сайна гург бен ца гина моьттуш царна. Со хилла-кх галваьлла бохуш, айса сайна бехкаш бохкуш бен цхьа а зама ма ца яхана сан. Оцу кепара кхио лиъна суна айса кхиийнарш а, оцу кепара хьовса а лаара суна вайн керла дешна нах, Дала Ӏилманехь уьш совбахийла, Дала ийманехь вай дерриге а совдахийла. اللهم بارك على محمد. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, кхидӀа вайна долуш долу хеттарш Къуръанах лаьцна долу хеттарш ду. ТӀаккха Къуръан а Делан дош хиларх терра, тӀаккха дуьнен чохь а уггар сийлахь гӀовшах долу, мужаллад гӀовшах долу жайнашех уггар сийлахь хиларх терра, адаман нийса некъ хиларх терра, иза Къуръанца а ледарло хилар, гӀопал хилар гӀуллакх и Къуръан деша хууш ца хилча. Адаманна а и Къуръанца лаца дезаш долу гӀиллакх, адамо оцу Къуръан деша Ӏамо дезар, цуьнца гергарло таса дезаш хилар, иштта доцца цкъа цунах лаьцна ала вайна. Къуръан каламуллахӀ, Делан калам ду иза, Джалла Джалалуху. Делан калам ду иза. ВорхӀе стигала а, ворхӀе латта а, цу чохь мел долу хӀума а, лаьтта бухахь мел дерг, хӀурда кийрахь мел дерг, дерриге а махлукъун ду, Дала кхоьллина ду. Къуръан гӀайр махлукъ ду. Хьажал, оццу массо а хӀуманна юкъара дӀакъастийна иза, иза мавжуд мин Раббиллахи ТаӀала, лекха волуш волу Делера карийна, Делан калам ду иза. И кхидолу хӀуманаш санна кхоьллина дац. Иштта долуш долчу оцу Къуръанаца Дала Шен динал ислам гучу а даьккхина, оцу Къуръан чохь дерриге а Къуръанца ахкамаш вайна билгал а дина, вай динехь лело мел дезаш долу хӀума, вайгахь мел хила дезаш долуш долу хӀума, дерриге а Къуръанца билгал а дина. И Къуръан хӀун ю хьуна аьлчахь, шеца къонахчо шен мотт тӀуьна латтийча, Къуръан дешарца жоьжахатин цӀаро и вагор вац, аьлла, шен хьокъехь сецна ду цуьнан. Цундела алахь аьлла, خيركم, шух диканиг аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, من تعلم القرآن وعلمه. И Къуръан шена Ӏама а дина, и Къуръан нахана дӀахьоьхуш верг ву аьлла. Хьажал, и Къуръан оццул деза и хилча, Дала мел кхоьллина долуш долчу хӀуманал деза хӀума ду и Къуръан. И Къуръан дешарца хьайн динехь соввер ву хьо, хьайн ийманехь соввер ву хьо, вочунах ларваларехь соввер ву хьо, диканехь нисваларехь соввер ву хьо. Массо а хьайн динехь долуш долу хӀума, массо а хьайн хьашт оцу чохь карош ду хьуна. ТӀаккха маьӀна хууш ца хилча, хӀун ду те и дешар бохург ду нехан маттехь? Кхидолуш долчу къаьмнаша шайн матте ма даьхна, маьӀнаш ма даьхна, вай хӀунда дац те бохуш, тхуна бехкаш а бохку вайн къомо. Къуръан ду хӀара аьлла, и Къуръан дешаш волуш волу стаг Къуръанан маьӀна хууш волуш санна ял хир ю цунна. МаьӀна хууш верг шен маьӀница цуьнах самукъа а долуш гӀор вара и цуьнах. Ткъа маьӀна ца хууш волчун муха кӀордор дац цунна и доьшуш аьлча, кӀордор дац. Цуьнан селалла, цуьнан дазалла, Дела реза хилийла вайн дайшна, вайн хьалха дӀабаханчу вайн Ӏеламнахана, цара цхьа доккхуниг цуьнан хьурмат шаьш деш а гойтуш, вайна и хьехна цара. ХӀинца вай кегий долуш дуьйна вайна гинарг хӀун ду? Цхьа лекха тухий хӀума а йолуш, оцу тӀедуьллуш хуьлура Къуръан, адамийн кортол лекха хуьлуьйтуш и, чохь лелаш болчу адамел. Чу стаг веачахь, чуьра воцуш волу стаг, и шен кисет меттах Ӏа а йина, цизеркийн пачка меттах Ӏа а йина, цизерка озар и цунна лиъча, варлахь, мегар дац хьуна, дӀахьарчаелахь, Къуръан ду хьуна хӀокху чохь, олуш, оццул чӀогӀа оцу Къуръанна сий деш, лардеш схьадеана къам ду вай. Вай махках догӀучу хенахь, ги боьллина баьхнарг бен, шена а, шен доьзална а кхача ца бохуьйтучу хенахь, тӀе юхург, кога юхург, шена а, шен доьзална а ги боьллинарг яхнарг бен, вайга ца йохуьйтучу хенахь, уггаре ша хьалха вайн дайша Къуръан четадоьллина-кх. Къуръан четадоьллина вайн дайша, и дӀадаьхьна вай. Цуьнца ларделла вай, юха цӀа а деана вай. Оццул чӀогӀа ду оцу Къуръана дазалла. И Къуръан доьшуш волуш волчу стагана дуьнен чохь массо а агӀорхьа цуьнан накъост хила хӀуттуш ду и Къуръан. Эхартахь цунна шапаӀат деш хила хӀуттур долуш ду иза. Кошахь цунна нур хила хӀуттур долуш ду иза. Суьртан тӀехь и дехьа волучу хенахь цунна накъост хилла, цунна нур деш хила хӀуттур долуш ду иза. Массо а меттехь эхартан халонашкахь оцу Къуръан доьшуш и стаг хиллехь, оцу Къуръанан гӀоьнца и ерриге халонаш шена яйлур йолуш ву иза. Жайнашкахь ши мотт буьйцуш, хьалха Ӏарбийниг, нохчийниг буьйцуш, дийца сан шорта дара уьш, делахь вайн маттахь адам кхетийта, аса иштта гӀеххьа дерг цуьнах схьа а оьцуш, дӀадагардо иза. Вайн имам ву-кх и Къуръан, вай динехь нисдеш веана ву-кх и Къуръан. И Къуръан гой хьуна, тӀаккха оцу Къуръанаца некъ беш хилар Дала вайн дагехь а, вайн дегӀехь а цуьнан шовкъ-марзо латтайойла вайна. Къуръан доьшуш волуш волу стага, масалан, жима валахь, я воккха валахь, Къуръан дӀа а диллина, доьшу аса аьлла, охьахууш хилла волуш волу стага лелийча дика хила долу, цуьнца хила дезаш долу, цо лардан дезаш долу хӀумаш, цо тидам тӀебахийта безаш долу хӀумаш. Уггаре ша хьалха Къуръан дешаш шен ойла хила волуш волчу стага ламаз эца деза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь Ша вайга омра дина, аша Къуръанах куьг ма тохийла, шу ламаз карахь долуш бе аьлла. Ламаз карахь долуш хила везаш ву Къуръан схьаоьцуш волу стаг. Цхьаъ. ШолгӀа, ша чохь велахь, шен верза аьтту болуш, серлонна, кхечу балхана цхьа дӀахьовза везаш ша вацахь, къилбехьа вирзина охьахаар. ТӀаккха шена оцу Къуръанаца оцу тӀера ойла дӀахьийзош долуш долчу кепара меттах ца хьер, Къуръан тӀе ойла йохуьйтуш, иштта хилар, тӀаккха кӀордийча, шена наб тӀе тийса йоьлча, могӀан тӀера ша вийла воьлча, гӀопалла шегахь тола йоьлча, меллаша Къуръан дӀа а чӀагӀйина, хаза хьала а гӀеттина, вола а велла, шен дегӀана там бина, хи тохахь, юьхь хи тоьхна, ша юха дешаш ша воллуш велахь, шен ламаз карладаккха лиънехь, шен ламаз карладаьккхина, шен хи мелла, чай мелла, шен дегӀ меттадало лиъна велахь, шен марха дацахь, хаза шен дегӀ метта а далийна, тӀаккха гӀопалла воцуш доьшшург охьахаар, хӀунда аьлча гӀопалалла ца еза эццехь. Къаьсттина суна ала лаьа цигахь цхьа кица дало лаьа суна. Тхан дас вуьйцура цхьа воккха стаг, Къуръан дукха доьшуш вара бахара. Къуръан дешаш волуш даиманна воьлхуш хуьлу бахара иза. Ӏад велха а волуш Къуръан доьшуш хуьлу иза. Дукха чӀогӀа цуьнах иштта вешар ша, боккха болх хийтира шена иза. Хьажахь, ша ма маьӀнах кхета а гӀерта ша, хӀора санна велхар ма дац шегахь. Хаттар дийр ду ша цуьнга. Иштта хаттар дира ша бахара. Делахь, хьо Къуръан доьшуш го шена, дуккха а доьшу ахь Къуръан. Воьлхуш а го шена хьо. МаьӀнах кхеташ а вац хьо. Хьан велхаран асар стен до те хьан аьлла хаьттара ша. Делахь, Жабраил, воьлху ша, ма доккха хӀума ду-кх хӀара. Делан калам ду-кх хӀара. Дела вистхилла-кх хӀокхунца. Жабраил малик маттоьхура вайн пайхамаре. Дела вистхилла-кх хӀокхунца. Хьажахь, Делан калам доьшуш ву-кх со, бохуш, оцуьнан ойла ярца, эцце шен ойла кхерсте воьлхуш ву хьуна ша, эйна бахара. Эхь, элира ша цуьнга, маьӀна хууш, хӀума мотташ ша къахьегнера, деша гӀерташ ваьллера ша. Шена чул дика маьӀна хууш карий шена хьо, аьлла там бира ша цунна. Олура цо, оцу кепара Къуръан доьшуш хьо велха ца лахь а, велха гӀорта веза. Велха гӀорта веза. Оццул дуьйцу цуьнга асар, шовкъ сов яккха гӀорта веза. Асар, шовкъ цуьнгахь сов яккха гӀорта веза. И Къуръан хӀун ю хьуна аьлчахь, тӀаккха оцу муъмин стеган кийрахь и Къуръан цхьа мерза том санна бу иза. Хаза хьожа а йолуш, чам хаза а болуш, бууш дегӀана легашкахула кийра баха аьхна а болуш, кийра бахана баьлча хьан дегӀана там беш болу цхьана мерзачу тоьмах тера ду и Къуръан чохь долу бусалба стеган дог. Ткъа и Къуръан чохь доцуш волуш волчу стеган дог муха ду хьуна аьлчахь, мунепакъ дог ду-кх и, масала, иза цуьнан киса дина цхьа къаьхьа том, хьожа вон йолуш, гарехь бос ирча болуш, чам вон болуш, Ӏайшача легашкахь соьцуш кийра ца боьдуш, кийра бахча кийра чахчош болуш болчу оьрсаша цуьнан, масал далийна, Горький Колоквит аьлла дина цара цуьнан маьӀна оцу тоьма. Вай махкахь бац иза, цундела суна цуьнан вай махка маттахь цӀе яккха а ца хаьа суна. Аса цуьнан сайна ма-хьеххара къаьхьа том аьлла дина цуьнан маьӀна. Ӏарбийн махкашкахь бу уьш, вай мехкан том боцу дела, суна цуьнан вай маттахь яккха цӀе ца хаьа. Иштта болуш болчу оцу къаьхьачу тоьмах тера ду хьуна оцу Къуръан чохь доцуш долуш долчу оцу мунепакъ стеган дог. Оццул еша хьан дог тадеш, хьан дог цӀандеш, хьан дегӀ тадеш, хьан ойла таеш долуш долчу оцу Къуръанца гергарло хилар лаха деза, оцу тӀегӀертаре терра бен и гергарло хотталур дац оцу Къуръанца. Деша ца хаьа суна. Суна дика деша ца хаьча, ял хир юй те суна аьлла, ма хилийла и стаг, и Къуръан доьшуш волуш волу стаг муха ву хьуна аьлчахьа, цуьнах дика кхета а кхеташ, цуьнан маьӀне а хууш, цуьнца марзо а йолуш волуш волчу стагана цхьа ял цуьнан хилча, цуьнан маьӀнех кхетташ а воцуш, гӀеххьа шен хьурупашкахь, хьаракаташкахь галвийлар цуьнан делахь, и дезаш, Ӏамош ву-кх ша хӀара, Ӏамо гӀерташ ву-кх ша хӀара. Дала нисдойла-кх сан яр бохуш, Далла хьесталуш волуш, Къуръан доьшуш волуш волчу стагана ши ял хир ю аьлла-кх. Вай даьсса дуьтур долуш вац и дела, Дала оцу Къуръанца гергарло чӀагӀдойла вайн. اللهم بارك على محمد. Хьажа Ахьмад-Хьажа, Къуръана цхьаболчара Ӏама а до, жима волчу хенахь дуьйна а, тӀаккха массеран и деша Ӏамийча, иза Къуръан тӀехь къахьоьгуш дӀабаха карх ца до, массеран цхьатерра, цхьаболчара Къуръана диц до, тӀаккха цхьаболчара карх долуш и Къуръан шортта дийнахь шен, хӀора дийнахь деша, я де-догӀу деша, шен цхьа рожа лаца а лоций, рожехь деша а доьшуш дӀа а воьду. Ткъа Къуръан дуккха доьшуш хилча, Къуръан дуккха дагахь а лаьтта, и дуккха деша къахьоьгуш болчарна хуьлуш болу пайда. Къуръан доьшар болуш болу пайда хьалхабале, Къуръан Ӏамош долуш долчу берашна болуш болу пайда хьалхабаккха лаьа суна. Хьовсал шу, и Къуръан Ӏамо и бер доладелча, и моллин неӀарга дахана, я хьуьжарен неӀаре дахана, шен элпаш тӀе а яздина, у эцна, мужалт эцна, тетрадь эцна, жуз эцна, и деша волавелчахь, дерриге а хууш волуш волчу Дала олу шен маликашка вайна гучудаккхар дуьхьа. Тенга воьдуш ву и, и бер тенга доьдуш дера, хьуьжаре доьдуш ма ду иза. Я молла волчу доьдуш ма ду иза. Цуьнан карахь ерг хӀун ю олуш а, дерриг хууш ма ву и Дела, вайна гучудаккхар дуьхьа хоьтту цо иза. Дера элпаш тӀе яздина у ма ду цуьнан карахь дерг, мужалт ма ю, я жуз ма ду, я тетрадь ма ду цуьнгахь дерг. ТӀаккха иштта тӀе яздина и ду цуьнгахь дерг. Дика ду, Къуръан деша воьдуш ву и, ва. Цуьнан да-нана дийна дуй те, дера да-м велла цуьнан. Нана-м йолуш ю цуьнан. Нагахь санна да веллехь, хьахдо ца, я ший деллехь, ший дац олу цуьнан. ТӀаккха ший дийна делахь, ший дийна хилар гучудоккху цуьнан. Шайн Ӏамал-Ӏибадатехь уьш ледара хиллехь а, оцу беро и Къуръан дешар и дӀадоладелчахь, Дала оцуьнан дена-нанна селаллин таж туьллуш ю-кх. Нагахь санна и вала а велла, жоьжахатахь цуьнан да велахь, нана елахь, шен Ӏилма Ӏамо, шен Къуръан Ӏамо доьдуш долуш долчу оцу беран дена, нанна, цаьргара бехк баьллера аьлла, жоьжахатица таӀзар дар шен къинхетамца ца догӀу, шен вазаллица, шен селаллица ца догӀу. Оцу кӀентан беркатана цуьнан да-нана оцу таӀзарх, Ӏазапах хьалхадаьккхи ша, цӀандай, сийлахь дай, кечдай, ялсаманчу дахийта уьш олий, Дала маликашка омра до боху, хьажал, оцу кӀентан беркатана. ХӀа, и кӀант Ӏамо водечу хенахь, и йоӀ елахь кӀант велахь, и Ӏамо йодечу хенахь, оццул деза хилла, и дӀахӀоьттина хилча, муха хир аьлла хета вайна, вежарий, Къуръан ша Ӏама а дина, и деша а доьшуш, оцуьнца къа а хьоьгуш хилла болчу нехан меттиг, ма лекха ю церан меттиг. Ма лекха ю церан меттиг. Вайна бевзина нах, тӀаккха сан ирс хилла, тӀаккха Къуръан дешарехь шаьш йойуш йолуш йолу зама, тӀаккха 70 000 ла илаха иллаллахӀ аьлла зуькар дарехь, мах барехь а, ша охьахиъна, ша и мах беш хилча, масала, Къуръан доьшуш ша йойуш йолу зама, 16 сохьта чохь цхьатерра нисло шайн олуш болу нах бевзина суна. Зен зуьйш къаш хьегна цара. Оцу сахьташкахь зуькар дина цара, хьежа а хьоьжуш. Массо сохьта чохь шайна 70 000 махийна зуькар дало а хьежна уьш. Массо сохьта чохь шаьш паргӀат дешча, шайна Къуръан дешар да а хьежна уьш. Хьажал, Къуръан чохь 30 жуз бен дац. Эха сохьтехь сов цхьа жуз дешча а, 16 сохьта чохь паргӀат чекхдолуш хилла иза. Ткъа Къуръан дика доьшуш болчара сахьт чохь кхоъ жуз доьшу, ца кхоьруш. ХӀора 20 минот ца еза Къуръан чохь жуз деша. 10 сохьта чохь доьшур ду Къуръан. ТӀаккха шен ламазана, мархина юкъара волуш, шен юучунна юкъара волуш йолуш йолу хан юкъара дӀаяьккхича, болх беш яхана йолуш йолуш хан хайно, 10 сохьта чохь Къуръан дерг чекхдоккхур ду. Оцу кепара Къуръанца къа а хьоьгуш, цуьнца марзонаш а хӀиттина болуш болчу нахана, и шаьш Къуръан ца доьшуш, шайн яхана йолуш йолу зама шайн эрна яхана моттуш, оццул чӀогӀа марзо хӀоттало церан, оццул чӀогӀа марзо хӀотталой, къаьсттина мархийн батта чохь, къаьсттина мархийн батта чохь, иӀтикаф лоций, маьждиг чохь хан яккха гӀерташ шаьш шайна хан тухий, Къуръан дешарца хила уьш. Мархийн беттан тӀаьхьарчу 10 дийнахь чохь ма, тӀаккха массо а дийнахь буьйсанна Къуръан чекхдоккхуш, къаш хьоьгу оцу наха, Дала шайн къахьегарца шегара ял лойла царна. И ас хӀунда дуьйцу хьуна аьлчахь, оцу наха хьегна долуш долу къах масал оьцуш, оцу Къуръанца марзо хӀоттар, тӀаккха сутара бер дуьхьа вайн махкахой. И Къуръан доьшуш хьо мел ву, массо а вончу хӀуманах ларлуш ву хьо, массо а дикачу хӀуманехь соввуьйлуш ву хьо, хьан ийман совдуьйлуш ду, Делан къамелехь, Делан мажлисехь ву хьо, Къуръан доьшуш хьо мел ву. Веза хила волчу Дала оцу Къуръанца марзо сов яккхийла вайн. ТӀаккха иза Къуръан Дела вайна ял луш ву, хӀора дешан цӀарах елла Ӏаш вац и вайна, хӀора хьаьрпан цӀарах. Буква ду-кх и хьаьрф. ХӀора оцу хьаьрпан цӀарах. ТӀаккха вайна ял луш ву и Дела. Масала, Алиф, Лам, Мим аьлла вай Къуръан долалучохь, цхьацца сураташ долалучохь ду-кх вай и, иза ша, хӀора алиф ша цхьа хьаьрп долуш, лам ша цхьа хьаьрп долуш, мим ша цхьа хьаьрп долуш. ТӀаккха оцарна хӀоранна оцу хьаьрпан цӀарах вайна ял язъеш ву и Дела, къинхетаме хила волчу Дала баккъала оцу Къуръанца марзо сов яккхийла вайн. ТӀехӀотта лаьа суна оцу хьан хилла долуш долчу хаттарехь хьуна жоп луш, и Къуръан дукха доьшуш волуш волчу стагана кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь цуьнан гӀоьнча хила хӀуттур долуш ду и Къуръан. Къуръан дукха доьшуш волуш волу стаг массо а заман чохь, тӀаккха ийманехь соввуьйлуш, вонна гена вуьйлуш хир ву иза, тӀаккха Къуръан ахь Ӏама а дина, ахь охьадиллина и дитича, хьоьца уьйр гена йолу цуьнан, Къуръан ахь дукха дешаре терра хьан мотт Къуръанехь шарло иза, хьан мотт Къуръане хьан боьрзо, хьан шовкъ-марзо, ахь и дукха дешаре терра хьан сов йолуьйтуш хуьлу и Къуръан. Къуръан дукха дешарца нифакъал гена ер ю стеган, мунепакъал бохург ду, и гена ер ю цуьнан, ийман цӀанлур ду цуьнан, хазлур ду цуьнан, адамашна юкъахь сий айдур ду цуьнан, адамашна юкъахь сий айдалар Далла гергахь сий айдалар ду, адамашна юкъахь сий дар Далла гергахь сий дар ду. Къуръан хаза доьшуш волуш волчу стеган, дукха доьшуш волуш волчу стеган даиманна нехан маттехь Къуръанца Ӏамал дика еш вара иза олий, вай стаг веллачу меттехь дукха хьахадо иза. ТӀаккха дийна волуш хьахадо вай иза, ма иштта оцуьнца къахьоьгуш ву иза олий. Хьажал, хазачу некъаха динехь хаза некъ бу Къуръанца марзо хӀоьттина волчу стеган некъ. Хьо вогӀу водуш, хьуна Къуръан дукха доьшуш волуш волу стаг хьуна дуьхьал кхетча, хьо цуьнан басе хьаьжчахь, ийманан нур хуьлу цуьнан юьхьехь догуш. Ткъа тонка а уьйзуш, мохург а уьйзуш лелаш волчун хьо юьхье хьаьжчахь, шайтӀанан бос хуьлу цунна тӀехь берг. Адамийн бос ца хуьлу цунна тӀехь, цунна хаа а ца хаьа шена тӀехь долу хьал. Оцу шайтӀанан хьатӀ цӀуддеш лелаш ву иза, шайтӀанан хьатӀ тоьхча яьлла йолуш йолу и тонкий бутт цӀугъеш лелаш ву иза, и кийрахула йоккхуш, чекхйоккхуш лелаш ву иза, шех йогӀу хьожа ца хаьа цунна, цул боьха хьожа яа яц. И ца уруш волчун хаьа цуьнан хьожа. А оцу уруш волчун шех йогӀий ца хаьа иза. Нахана шена шех и хьожа мел ца еза а ца хаьа цунна. ШайтӀано ца вуьту и самавала. Оццул хаза бос, хаза хьожа, хаза чӀор, хаза шен юьхьехь нур хуьлу оцу Къуръан доьшучун, нехан безам хуьлу цуьнца, нехан безам хилча, Делан безам хуьлу цуьнца. Цундела оцу Къуръанца гергарло сов леха деза, оцу Къуръано массо а вочу хӀуманах вухаветташ хуьлу стаг, оцу ламазо вухаветтарх лаьцна ма оцу Къуръан чохь аьлла: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», аьлла. Оцу ламазо хьо массо а вочу хӀуманах, Дела реза воцучу хӀуманах хьо вухаветта аьлла, Дала Къуръан чохь аьлла, и санна, и Къуръан дешар а, массо а вочу хӀуманах хьо вухаветтар волуш, дикачу хӀуманах хьо сама а воккхур волуш, тӀаккха и маьӀнаш тхаьш дан гӀертачу хенахь, тхаьш цхьацца жайнаш деша гӀертачу хенахь, хаттар хилира сан. ТӀаккха сайна хьехна волуш тхайн дега а, тӀаккха цул воккха а волуш, тхан да юкъара дӀаваьллачул тӀаьхьа дуккха а вехара Тимар-Солта. Цаьрга ас хаттар дичахь, тӀаккха хӀума дика дагадогӀу шуна, жоьпаш дика дагадогӀу шуна, болх хӀун бу те цуьнан ас аьлча, хьанех Къуръан дукха дешалахь. Хьо Къуръан дукха доьшуш хилахь, жоп кийча хир ду хьан. Оцу Къуръан дукха дешарца ю хьуна оцу Ӏилмангахь само яр, олуш жоп делла суна цара. Шаьш дукха доьшуш бара уьш, шаьш къахьоьгуш бара уьш Къуръанца, оцу тӀехь со санна тӀегӀерташ верг сутара вора цара, Дела реза хилийла царна. Иштта тхуна и марзо сов, и сийлахь дуй хоуьйтуш тхуна и марзо тоьхна болчу. Хьожа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца и Къуръанца гергарло алсам долуш волу стага, хӀинца дукхахьоле Ӏадатехь дуьнен чохь дукха везарх тера, дуьнен тӀехь, дуьнен чохь а цуьнан иштта цхьана хӀуманна дахьа, хьалхе цуьнга дӀаеларх тера, къематан дийнахь Къуръан дукха хууш волу стага а даржехь а, кхечара а лекха хир ву олу, иштта дуй иза? Кхаанна догӀу долуш долчу къематан дийнахь Къуръан хууш, Къуръан доьшуш хилла болуш болчу нахе Делан агӀорхьара маликаша омра дийр ду цаьрга Къуръан деша аьлла. Къуръан доьшур ду цара, цара Къуръан доьшуш, и Къуръан совдийларе терра хӀора аятаца, хӀора суратца дарж лакхадолуш хир бу уьш, ялсамани чу бахийтинчу даржал, оцу ялсамани чохь Дала оцу Къуръан цара дешарца дарж ойсуш хир бу уьш, тӀаккха тӀеххьара, цара тӀаьххьара аят соце кхаччалц иштта дарж ойуш хьалабуьгур бу уьш аьлла, къаьсттина суна эццехь ала лаьа тахана, Дала вайх бинчу къинхетамца вай махкахь цкъа а ца хилла долуш йолу йоккха хазна гучуяьлла вайна. Йовр йоцуш йолу сийлаллин хазна гучуяьлла вайна. Муьлха ю те аьлча, вайн хьафизаш кхиош долуш долу хьуьжарш ю-кх. Оцу чохь кхуьуш долу вайн бераш ду-кх. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. Нашкуру лиллахӀ, Далла шукур ду-кх вай. И ниӀмат Дала вайна даларна, Далла шукур ду вай, ма доккха хӀума ду иза. Тахана дагахь Къуръанаш хууш, дӀахӀиттина-кх вайн доьзалш. Ма тхо хьеггера-кх оцу балхах. Ма хьеггера тхайна цхьа сурат дагахь Ӏемча, ламманал тхайна Дала совгӀат диний хууш, оцу совгӀатах даккхий дуьйш. Ма хала луьра, кхераме, сий доцуш тӀехула тӀе къаьмнашна гергахь. Деша гӀерташ, Къуръан деша гӀертарг, жайна Ӏамо гӀертарг, и Ӏовдал ву моьттуш долчу вай чкъурана юккъехь, Къуръан Ӏамо гӀерташ къаш хьегна оха. ТӀаккха хӀинца долуш долчу хӀуманца Къуръан Ӏамош верг сийлахь волуш, цуьнан сий деш паччахь волуш, дуург, мерг, хьоьхуш волуш волу хьехархо, цунна алапа далар, буьйша меттиг, садоӀу меттиг, тӀаккха зимма шайн дегӀ меттахдаккха ловза меттиг, и коьчаллаш, дерриге а царна дӀа а хӀоттийна паччахьо тахана кхиош ду вайн и къона чкъор. И чкъор вайна юккъехь кхиъна даьлча, хаъал вайн чохь ийман хьалаталур ду вайн. ХӀунда тахана уьш бераш делахь, кхана дай хила хӀуттур бу уьш. Цхьана зударийн цӀийнан дай хила хӀуттур бу уьш. Иштта цаьрца цхьаьна вайн мехкарий бу Къуръан Ӏамош. АлхьамдулиллахӀ, ма доккха дика ду иза. Оцу вайн мехкарша Къуръан Ӏамийча, хьовсал, хӀо дийношкахь Гилнахь цхьа хьуьжар схьайоьллича хилира сан и къамел, хӀинца юха а карладаккха лаьа суна. Тахана уьш кегий йоӀарий уьш хиларх, кхана хӀусамнаной хир бу царех. Доьзалан наной хир бу царех. Цхьана къонахой йижарий бу уьш. Цхьана дай-наной шаьш доьзалш бу уьш тахана. Къуръанца церан марзо хиларца догӀмашкахь ларбалар хир ду церан. Боларца ларбалар хир ду церан. Шайн доьзалехь ларбалар хир ду церан. Наха юкъахь ларбалар хир ду церан. Оцу стигалан сеналлехь вайна къегина гуш болу седарчий санна, шаьш санна болуш болчу зударшлахь тӀехь нур лепаш хир бу уьш. Цара вовшах бетташ болу кхача цхьана наха баа ма беза. Доьзалш кхио ма беза цара. ЦӀийнан дайн дола дан ма деза цара. Цара кхача хьекхош хила волуш волу цӀийнан дегахь ийман совдер ду. Ларвалар совдер ду. Оцара кхиош долуш долу берашкахь ийман хир ду. Уьш галне а гӀур буй те, гӀур бац те аьлла шеко хуьлийла а доцуш, дикачу новкъахь шайн доьзалш кхиор бу цара. Хьакъ ма-дду, вай нохчашца сатуьйсуш ма-хиллара, селаллехь а йолуш, цӀийнан нана хила хӀуттур бу оцу вайн йоӀарех. Со воккха ву тахана Къуръан Ӏамадарехь, и вайн мехкарий гичи, къаьсттина цара дагахь Къуръан Ӏамий аьлча, готтаре ша лекха ма ду иза. Веза хила волчу Дала оцу Къуръанца хьакъ доллу цуьнан сий дарехь, вайн дегнаш, ойланаш совдолуш, и Ӏамо гӀертарг везар лойла вайна, ваьшна Ӏамо гӀертар лойла вайна, дешар лойла вайна, кхин цаьрца марзо совъяккхийла вай оцу Къуръанца а, Къуръан дайшца а. اللهم بارك على محمد. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, дуьнен чохь адамана Ирс долуш олу-кх вай цхьана хӀуманна тӀехь кхиамаш хилчи, цхьана хӀуманна тӀехь аьтто хилчи, хӀуманна стага цунах хьегаш хилча ирс долуш ву-кх и стаг олий. Адамийн дуьнен чохь хуьлуш долчу ирсех доккха ирс ду-кх Къуръан дешаш цунна хаар, Къуръан царна и къахьоьгуш хилар. ХӀинца ахь вайна тахана аса Къуръанца болуш болу пайда бийца а бийций, дуьнен чохь дерг, эхартахь дерг а, оццул чӀогӀа сийлахь долу и Къуръан, оццул чӀогӀа и Ӏамийча хуьлуш болу пайда шена а, нахана а, шен доьзална а, дуккха а адамо и Къуръан деша а ца хууша, иза Къуръане аятех цхьаьллиг цхьа хӀума дагахь хаа а ца хууша, хийла оцу хӀуманна гӀопал хилла дуккха а адам ду-кх. ТӀаккха иштта и шена дешарний и Къуръан Ӏамадайтар дуьхьий, ша и Ӏамийча чохь доьзало Ӏамадар дог дохуш, иза Къуръан деша Ӏамадар тӀехь, и деша хууш ца хилча цуьнгахь хуьлуш йолу ледарло, цунах сутара бийр бу иштта алахь вай. Тирмизичо дийцина хьадис ду: «إن الذي», и стаг, «ليس في جوفه», шен кийрахь, «شيء من القرآن», Къуръанах хӀумма а йоцуш волу стаг, хӀумма а Къуръанах Ӏамийна воцуш волу стаг, «كالبيت الخرب», доьхначу цӀийнах терра ву аьлла, элчано хьадис дийцина цо. Ма доккха хӀума ду иза, доьхначу цӀийнах терра ву бохург. А Къуръан вай, ас ма-баххара, вайна ма-гарра, вайна ма-хаъара, тхан цергахь Къуръан Ӏамо хала йолуш йолу зама еана вайна, сан хенарий, соьл кегийнаш, соьл баккхийнаш Къуръан ца хууш берш дукха бу вайн. Вайн цхьана хенахь хала хан еанехь, тахана паргӀато еанера вайна. ХӀокху паргӀат еана йолуш йолчу замангахь ирс эцна, шена Къуръана патихьат, Къуръано деша ма-деззара, хьурупийн махражца, махраж бохург хӀун ду, хьурупаш муха даха деза, маттера схьа. Уьш муха даха деза хьан цергашца, хьан балдашца, хьан легашца, оцу хьуруфийн декар, схьадалар муха хуьлу бохург ду и махраж бохург. Даха ма-деззара и хьурупаш а дохуш. Деша ма-деззара Къуръан, цуьнан шен тажвид ахкамаш тергалдарца, тажвид олу цуьнах. И Къуръан деша, Ӏамар, кхин дуккха хало ца оьшуш, Къуръан Ӏемар ду, кхетам болуш волчу стагана 20 дарс цунна делча. 20 урок цунна елча, Къуръан Ӏемар ду цунна. Тахана урок елла нах бара вайн шортта. Хаза йозанаш хууш, дуьненан массо а белхаш бевзина нах бу вайн. Ца хаьа суна бохург дӀа а даьккхий, цхьа зимма къахьегахьара, дӀо ша оцу журнала тӀе а хьоьжуш, газета тӀе а хьоьжуш, кроссворд еттачул охьа а хиъна къонахчо шена и Къуръан, иза берашка, шен берашка, шен лулахошка, шен моллега, и шена Ӏамадайтичахь, 20 урок цо яле, Къуръан деша хуур ду цунна. ТӀаккха цо дукха дешаре терра шарлур ву иза Къуръанехь. ТӀаккха доьхначу цӀийнах терра хир вац иза, кийрахь Къуръан долуш хир ву иза. Иштта оцу Къуръанаца марзо хӀоттарна масал даладо ас цунна. Сайн кертара шиъ масал дало лаьа суна. Вайн хьалхарчу паччахьан Ахьмад-Хьаьжин, рахьимахуллаху таӀала, Дала къинхетам бойла цуьнах, цуьнан нана дика, тхан девешин зуда, Къуръан хууш яцара иза. Къуръан тӀехь болх бан жима йолуш зама ца еара цунна. Хала мор къомана санна тӀебеанера цунна, къомана санна хала мор тӀебеана ца Ӏаш, шен чохь дакъа санна, кху ДЦП йолуш волуш волу кӀант кхаба дийзира цуьнан, 24 шарахь кӀант кхабира цо. ТӀаккха цуьнан собарх, цуьнан деналлах цецваьлла ца валлал. Оццул доккха собар оцу тхан девешин, оцу тхан девешин зудчун дара. ХӀинца ма, ва, суна орца далахьара, суна гӀо дахьара, тхо халехь дара бохуш, цхьа зима долуш долчу хӀуманна Аймани лохуш, Рамзан лохуш, цаьргара гӀо хуьлуш, белхаш бу вайга тахана, цомгучу нахана, церан уьш дола деш болчу нахана. Орца ала меттигаш кӀеззиг а йолуш, орца аьлча цхьаьнггехь дан а доцуш, долуш болу нах тхуна гергахь а боцуш, хала мор бара иза. ХӀетте а оцу халчу муьрехь лан ловш, и шайн хало чекхъялийра иза. Лап аьлла, и кӀант дӀа а ваьлла, ша йисчахь, 6 шарал ша хьалаяьллачул тӀаьхьа Къуръан Ӏамийра оцу тхан девешин зудчо. Ша бӀаьрса дӀадаллалц Къуръан доьшуш лаьттара иза, 85 шаре яллалц. Цул тӀаьхьа шен бӀаьрса дӀадаьлча сецира иза. Хьажал, иштта къанъеллачул тӀаьхьа Къуръан а Ӏамийна, оцу Къуръанца Ӏамал еш, шен веллачунна, шен ден-ненна, шен доьзалшна Къуръан мел луш дӀаяхара и. Сан цхьа девешин кӀант вара, тӀаккха хьалхе дех-ненах ваьлла, Къуръан Ӏамонца виснера иза, хене вала гӀертарца леллера, Салахуддин бохург вара иза. ТӀаккха соьл баккхийчех, соьл 10 шо воккха а вара и. Къуръан Ӏамонца вара иза. ТӀаккха тхо массо а Къуръан доьшуш волуш, шена Къуръан ца хаар новкъа долуш хилла иза. Ойсхарахь, тхан важа девешин кӀант волчу кертахь, Хьалим-Хьажин кертахь маьждиг динера оха, Хьалиме дайтинера ас иза, хьайна тӀаьхьа диса хир ду хьуна иза, хьуна мулк хир ю аьлла. Эцу чохь хьоьхуш вара вайн чуьра цхьа доьзалхо, хӀинца вац и дуьнен чохь, Леча бохург. Оцу чохь и хьоьхуш волчу хенахь, жайнаш хьоьхуш вара и баккхийчарна. Иза чу а ваде, цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш, шена Къуръан Ӏемар дарий те бохург оцу кӀанте далхийнера оцу сан девешин кӀанта. Соьл 10 шо воккха вара и. Ша Ӏамор ду хьуна Къуръан. Ткъех дарц хьуна далле Къуръан Ӏемар ду хьуна, цхьана-шина баттана чохь ша Къуръан Ӏамор ду хьуна аьлла, хаза меллаша и шена тӀе а озийна, Къуръан а Ӏамийна. ХӀуьнахь динчул чекхдаьккхина ас Къуръан. ХӀокхуза чекхдаьккхина ас Къуръан бохуш, оцунах воккха а вуьйш, и Къуръан доьшуш, дӀавахана шен тӀаьхьа йисина йолуш зама ерриге а дешаралла хьалаваллалц и Къуръан доьшуш дӀавахана иза. Мел доккха хӀума ду иза, гой шуна, тӀаьхьа дацара, зимма Ӏамо гӀортахьара, шена Ӏамо гӀортахьара, оцу Къуръанан беркат цкъа чу кхаьччахь, хуучо кхечуьнга дӀа а луш, чохь даьржаш дӀадодара иза. ТӀаккха цкъа цхьана заманахь Ӏамо зама ца еана алий, хер довлий, ма Ӏахьара, тахана масал эца меттиг яра-кх вайна, хьовсал вайн паччахье. Хьовсал Рамзан-Хьаьжига, хьафизахуллаху таӀала, Дала Ӏалашвойла иза. Шен кегий и доьзалш, нахана санна уьш ловзуш самукъа ца долуш ву те иза? Уьш ловзуш дӀахецна ма ца Ӏа иза? Хьала гӀетта-гӀеттинарг, хьала гӀетта-гӀеттинарг. Ламаз тӀедале дуьйна царна, Къуръан Ӏамадойтуш. Къуръан дагахь Ӏамадойтуш, цуьнца Ӏамал йойтуш, шен доьзалшца цо хьоьга къа хьовсал. Цхьа зимма масал эца вай. Шен доьзална мукъана, шена мукъана зимма Къуръанах хӀума Ӏамо гӀорта вай, ма даккхий дуьйр дара вай цуьнах, ма доккха ниӀмат дара и Къуръан хаар, оцуьнца Ӏамал яр, Дала и дезар лойла вайна. Амин. Амин. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлда. Передачан леррина хан а шаккхе герга яьнна тахана. Передачан хеттаршна жоьпаш дар тера, рогӀера тӀейогӀуш йолу передачан хеттаршна жоьпаш дар Дала могушалла а, маьршалла а лойла хьуна. Къинхетаме хилла волчу Дала динехь долуш долу хӀума хьехочу хенахь ладоьгӀуш болу нах ма эшабойла вайна. ХӀокхуьнга ла а дугӀуш, кхуьнца ирс оьцуш болу нах Дала совбахийла. Веза хилла волчу Дала тахана елла йолуш йолу хӀара дин хьехо а, динах хьехам бан а, хӀара паргӀато Дала дӀахадийна кхуьнах ма хьегадойла вай. اللهم بارك على محمد. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, цигахь передачан леррина хан чекхъели, шу Ӏадика йойла, маьрша Ӏайла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.